शूर्पणखा वाक्य दुद्युक्तान सर्व राक्षसान खरम त्रिशिरसम चैव दूषणम चैव राक्षसम निजघान रणे रामस्तेषाम चैव पदानुगान। तब शूर्पणखा के कहने से चढ़ाई करने वाले सभी राक्षसों को और खर दूषण त्रिशिरा तथा उनके पृष्ठपोषक असुरों को राम ने युद्ध में मार डाला। वने तस्मिन् निवसता जनस्थान निवासिनाम रक्षसाम निहतान तान्यासन सहस्त्राणी चतुर्दश। उस वन में निवास करते हुए उन्होंने जन स्थानवासी 14,000 राक्षसों का वध किया। ततो ज्ञाति वधम श्रुत्वा रावणः क्रोधमूर्छितः सहायं वर्यमास मारीचम नाम राक्षसम। तदंतर अपने कुटुंब का वध सुनकर रावण नाम का राक्षस क्रोध से मूर्छित हो उठा और उसने मारीच राक्षस से सहायता मांगी। वार्यमाणः सुबहुशो मारीचेन स रावणः न विरोधो बलवत्ता क्षमो रावण तेन ते अनादृत्य तु तद्वाक्यम रावणः कालचोदितः जगाम सह मारीचस्तास्या श्रम पदम तदा। यद्यपि मारीच ने यह कहकर कि रावण उस बलवान राम के साथ तुम्हारा विरोध ठीक नहीं है, रावण को अनेकों बार मना किया, परंतु काल की प्रेरणा से रावण ने मारीच के वाक्यों को टाल दिया और उसके साथ ही राम के आश्रम पर गया। तेन माया विना दूरम पवाहय नृपात्मजौ जहार भार्याम रामस्य गृधर्वम हत्वा जटायुषम। मायावी मारीच के द्वारा उसने दोनों राजकुमारों को आश्रम से दूर हटा दिया और स्वयं राम की पत्नी सीता का अपहरण कर लिया। जाते समय मार्ग में विघ्न डालने के कारण उसने जटायु नामक गृध्र का वध किया। गृध्रम च निहतम दृष्ट्वा हृताम श्रुत्वा च मैथिलीम राघवः शोक संतप्तो विललापाकुलेन्द्रियः। तत्पश्चात जटायु को आहत देखकर और उसी के मुख से सीता का हरण सुनकर रामचंद्र जी शोक से पीड़ित होकर विलाप करने लगे। उस समय उनकी सभी इंद्रियां व्याकुल हो उठी थीं। ततस्तेन एव शोकेन गृन्धर्व दग्ध्वा जटायुषम मार्गमाणो वने सीताम राक्षसम संदर्शः कबंधम नाम रूपेण विकृतम घोर दर्शनम त निहित्य महाबाहुर्ददाह स्वर्गतश्च सह। फिर उसी शोक में पड़े हुए उन्होंने जटायु गृध्र का अग्नि संस्कार किया और वन में सीता को ढूंढते हुए कबंध नामक राक्षस को देखा, जो शरीर से विकृत तथा भयंकर दिखने वाला था। महाबाहु राम ने उसे मारकर उसका भी दाह किया, अतः वह स्वर्ग को चला गया। Sri Ram then killed on the field of battle all the ogres that came prepared for an encounter at the instigation of Surpanaka, including their leaders Khara. Trishra and the ogre Dushana are also their followers. No less than 14,000 of the ogres dwelling in Janasthana were made short work of by Rama while sojourning in that forest. Stupefied though anger to hear of the destruction of his kinsmen, Ravana, the king of Lanka, sought the help of a fellow ogre, one of the two sons of the ogress Tadaka, Marich by name. Though repeatedly discouraged by Marich, saying it is not advisable for you to make enemies with that powerful prince Sri Rama, O Ravana, yet turning a deaf ear to his advice and impelled by death, and the aforesaid Ravana, who made people scream in terror whenever he went out on an expedition, then proceeded to the site of Rama's hermitage along with Marich. Having caused the two princes, Sri Ram and Sri Lakshmana, to be removed to a faraway place from the hermitage by the wily Marich, he abducted Sri Rama's spouse Sita, fatally wounding the vulture Jatayu, who tried to intercept him.
and thereby deliver Sita from his clutches. Now tormented with grief to perceive that the vulture was mortally wounded, and to hear from it the story of Sita, the princess of Mathila, the capital of King Janaka, having been forcibly carried away by Ravana, Sri Rama loudly wailed, his mind agitated through discomfort. Then, having cremated the vulture Jatayu and hunting up Sita in the forest in that very state of grief, Sri Rama comes across the ogre Kabanda by name, who has a deformed body and terrible to look at, so the tradition goes. स चास्य कथयामास शबरीम धर्मचारिणीम शर्मणाम धर्म निपुणाम विगच्छेति राघव। जाते समय उसने राम से धर्मचारिणी शबरी का पता बतलाया और कहा, रघुनंदन, आप धर्मपरायण सन्यासिनी शबरी के आश्रम पर जाइए। सो अभ्यगच्छन्नम हातेजाः शबरीम शत्रुसूदनः शर्बया पूजितः सम्यग् रामो दशरथात्मजः। शत्रुहंता महान तेजस्वी दशरथ कुमार राम शबरी के यहाँ गए, उसने इनका भली भांति पूजन किया। Having made short work of him, the mighty and armed prince cremated him too, and the demon regained his original form of a Gandharva and ascended to heaven. While rising to heaven, he said to Sri Rama, "Seek, O Rama, Sabari, a pious hermitess, who is well versed in the principles of righteousness." The highly glorious Rama, the destroyer of his foes, accordingly approached Sabari. Duly worshipped by Sabari, Sri Rama, the son of Dasharatha, came into contact with the monkey chief Hanuman on the banks of the Pampa lake, as the tradition goes. Pampa tire Hanumata Sangato Vanarenah Hanumadvachna Chaiv Sugriven Samagatah. फिर वे पंपासर के तट पर हनुमान नामक वानर से मिले और उन्हीं के कहने से सुग्रीव से भी मेल किया। सुग्रीवाय च तत्सर्वं शंसद्रामो महाबलः आदित्यस्तद यथाव्रतम कायाश्च विशेषतः। तदंतर महाबलवान राम ने आदि से ही लेकर जो कुछ हुआ था वह और विशेषतः सीता का वृतांत सुग्रीव से कह सुनाया। सुग्रीवश्चापि तत्सर्वं श्रुत्वा रामस्य वानरः चकार सख्यं रामेण प्रीतश्च चैवाग्नि साक्षिकम। वानर सुग्रीव ने राम की सारी बातें सुनकर उनके साथ प्रेम पूर्वक अग्नि को साक्षी बनाकर मित्रता की। ततो वानर राजेन वैरानुकथनम प्रति रामाया वेदितम सर्वम प्रणयाद दुखितेन च। उसके बाद वानर राज सुग्रीव ने स्नेहवश वाली के साथ वैर होने की सारी बातें राम से दुखी होकर बतलाईं। प्रतिज्ञातम च रामेण तदा वाली वधम प्रति वालिनश्च बलम तत्र कथयामास वानरः सुग्रीवः शंकितश्चासी नित्यम वीर्येण राघवे। उस समय राम ने वाली को मारने की प्रतिज्ञा की। तब वानर सुग्रीव ने वहां वाली के बल का वर्णन किया, क्योंकि सुग्रीव को राम के बल के विषय में बराबर शंका बनी रहती थी। At the intercession of Hanuman, specifically, he further made friends with Sugriva. To Sugriva, the exceedingly powerful Ram duly narrated from the very beginning his very birth, the whole story of his popular story, and the well-known story of Sita, his consort in particular. Pleased to hear the whole narrative of Sri Rama, the monkey chief Sugriva too made friendship with Sri Rama in the presence of the sacred fire as a witness. In response to any inquiry by Sri Rama with regard to his enmity with his elder brother, Vali, the whole incident was then related by Sugriva, the ruler of the monkeys. Afflicted as he was to Sri Rama and lovingly by made an alliance which he based on mutual trust, a vow was taken by Sri Rama that the very moment to the effect that Vali would be killed by him. And there on Mount Rashamukh, the monkey chief described to Sri Rama the unique strength of Vali, his elder brother. Since Sugriva was full of misgivings concerning Sri Rama in a matter of prowess, which, as per his opinion, in comparison to his opponent,
Vali. राघव प्रत्यार्थम तु दुंदुभे कायमुत्तमम दर्शयामास सुग्रीवो महापर्वत सन्निभम। राम की प्रतीति के लिए उन्होंने दुंदुभी दैत्य का महान पर्वत के समान विशाल शरीर दिखलाया। In order to make Sri Rama aware of Vali's strength, Sugriv actually showed to him the exceptionally tall skeleton of the demon Dhundubi killed by Vali, which looked like a big mountain and which had been disdainfully kicked away to a long distance by Vali. उत्संयित्वा महाबाहु प्रेक्ष्य चास्ति महाबलः पादांगुष्ठेन चिक्षेप संपूर्णम 10 योजनम। महाबली महाबाहु श्री राम ने तनिक मुस्कुराकर उस अस्थि समूह को देखा और पैर के अंगूठे से उसे 10 योजन दूर फेंक दिया। Smiling at this and gazing on the skeleton, the mighty arm Sri Rama, who had possessed extraordinary strength, hurled it with his big toe to a distance of full 80 miles. विभेद च पुनस्तालान सप्तये कैन महेशुणा गिरिम रसातलम चैव जनयन प्रत्ययम तदा। फिर एक ही महान बाण से उन्होंने अपना विश्वास दिलाते हुए 7 ताल वृक्षों को और पर्वत तथा रसातल को बींध डाला। In order to inspire confidence in the mind of Sugriva, Sri Rama further pierced on that very occasion with a single mighty arrow, one after another, as many as 7 palmyra trees standing in a line adjacent to one another, and a hillock standing by, as well as the Rasasthala, the 6th subterranean plain, including the 5 preceding ones, Athala, Vithala, Sutala, Talatala, and Mahatala. तथा प्रीतमनास्तेन विश्वस्तः सह महाकपिः किष्किंधाम राम सहितो जगाम च गुह्यम तदा। तदंतर राम के इस कार्य से महाकपि सुग्रीव मन ही मन प्रसन्न हुए और उन्हें राम पर विश्वास हो गया। फिर वे उनके साथ किष्किंधा गुहा में गए। Reassured by the later feat and accompanied by Sri Rama, the great monkey Sugriva then marched at once with mind full of delight to Kishkinda, the capital of Vali, situated in a cave-like in the midst of all mountains. ततो अग्रज धुरीवरः सुग्रीवो हेम पिंगलः तेन नादेन महता निर्जगाम हरीश्वरः अनुमान्य तदा ताराम सुग्रीवेण समागतः निजघान च तत्रैनम शरणैकेन राघवः। वहां पर सुवर्ण के समान पिंगल वर्ण वाले वीरवर सुग्रीव ने गर्जना की। उस महानाद को सुनकर वानर राज वाली अपनी पत्नी तारा को आश्वासन देकर तत्काल घर से बाहर निकला और सुग्रीव से भिड़ गया। वहां राम ने वाली को एक ही बाण से मार गिराया। Then rode Sugriva, the monkey chief, who with his tawny as gold in appearance, distracted by the great unusual roar, Vali, the king of the monkeys, came out to meet Sugriva. Reassuring Tara, his devoted and sagacious wife, who discouraged him by pleading that Sugriva had since secured the alliance of Sri Rama and as such could no longer be conquered, he then closed with Sugriva, and in that course of that very encounter, Sri Rama disposed of Vali with a single arrow. तथा सुग्रीव वचनाद्वत्वा वालीन महावे सुग्रीवमेव तद्राज्ये राघवः प्रत्यपादयत्। सुग्रीव के कथनानुसार उस संग्राम में वाली को मारकर उसके राज्य पर राम ने सुग्रीव को ही बिठा दिया। Having thus killed Vali on the field of the battle at the instance of Sugriva, Sri Rama then installed Sugriva himself on Vali's throne. सच सर्वान समानीय वानरर्षभः दिशः प्रस्था पायमास दिज्रक्षुर जनकात्म जाम। तब उन वानर राज ने भी सभी वानरों को बुलाकर जानकी का पता लगाने के लिए उन्हें चारों दिशाओं में भेजा। Bringing together all the monkeys, said Sugriva, the jewel among all monkeys, dispatched them in all direction, keen as he was to have Sita traced out. ततो
गृध्रस्य वचनात् संपातेर हनुमान बली शतयोजन विस्तीर्णम पुप्लवे लवणार्णवम। तत्पश्चात संपाति नामक गृध्र के कहने से बलवान हनुमान जी 100 योजन विस्तार वाले क्षार समुद्र को कूदकर लांघ गए। Then, according to the counsel of Sampati, the vulture king, who could see Sita and Lanka from a great distance, the mighty Hanuman leapt across the brackish sea, 800 miles broad, that parted the mainland of India from Lanka. तत्र लंकाम समासाद्य पुरीम रावण पालिताम ददर्श सीताम ध्यायन्ती मशोक वनिकाम गताम। वहां रावण पालित लंकापुरी में पहुंचकर उन्होंने अशोक वाटिका में सीता को चिंतामग्न देखा। निवेदयित्वा विज्ञानम प्रवृत्तिम विनिवेद्य च समाश्रावस्य च वैदेहीम मर्दयामास तोरणम। तब उन विदेहन नंदनी को अपनी पहचान देकर राम का संदेश सुनाया और उन्हें सांत्वना देकर उन्होंने वाटिका का द्वार तोड़ डाला। Duly reaching the city of Lanka, ruled over by the demon king Ravana, he found that Sita was confined in a grove of Ashoka trees, contemplating on the feet of Rama. Presenting to her the souvenir in the shape of a signet ring handed over to him by Sri Ram, and relating the news about Sri Ram's alliance with Sugriva and the later's installation on the throne of Kishkinda after Vali, his elder brother and mortal enemy, had been got rid by Sri Rama, and having consoled Sita, the daughter of King Janaka, with the assurance that her consort would shortly come and rescue her after disposing of the tyrannical Ravana, Hanuman demolished the outer gate of the Ashok Vatika. पंचसेनाग्रगान हत्वा सप्त मंत्री सुतानपि शूरमक्षम च निश्चिपश्य ग्रहणम समुपागमत। फिर 5 सेनापतियों और 7 मंत्री कुमारों की हत्या कर वीर अक्षय कुमार का भी कचूमर निकाला। इसके बाद वे जानबूझकर पकड़े गए। Having made short work of the 5 army commanders, Pingalanetra and the others, as also the 7 sons of the minister Jambumali, and so on, and crushed the gallant Aksha, one of the sons of Ravana, he allowed himself to be bound under the spell of the Brahmastra, or the missile presided over by Brahma, the creator and discharger of Ravana's heir apparent, Meghanath. अस्त्रेणोन मुक्तमात्मानं ज्ञात्वा पैता महादवरात मर्शयन राक्षसान वीरो यांत्रिणस्तान यदृच्छया। ब्रह्मा जी के वरदान से अपने को ब्रह्मपाश से छुटा हुआ जानकर भी वीर हनुमान जी ने अपने आप को बांधने वाले उन राक्षसों का अपराध स्वेच्छानुसार सह लिया। Though knowing himself as released, but the aforesaid missile, in consequence of the boon granted by Brahma, to the effect that after undergoing bondage for about a couple of hours, the missile associated with his name being infallible, he would be rid of it as the hero. Hanuman, who was keen to meet Ravana, deliberately bore with those ogres who carried him in bondage into the palace of Ravana. ततो दग्धवा पुरीं लंकामृते सीतां च मैथिलीं रामाय प्रियमाख्यातुं पुनरायान महाकपिः। तत्पश्चात मिथिलेश कुमारी सीता के स्थान के अतिरिक्त समस्त लंका को जलाकर वे महाकपि हनुमान जी राम को प्रिय संदेश सुनाने के लिए लंका से लौट आए। Having set on fire the city of Lanka, barring the abode of Sita, the princess of Mathila alone, the great monkey Hanuman then came back by the same route to Kishkinda to break the delightful news of Sita having been found to Sri Rama. So abhigamya mahatmanam kritva ramam pradakshinim nyavedaya yad me yatma drishta सीतेति तत्वतः। अपरिमित बुद्धिशाली हनुमान जी ने वहां जा महात्मा राम की प्रदक्षिणा करके यूं सत्य निवेदन किया, मैंने सीता जी का दर्शन किया है। According to the high-souled and intelligent, approaching the high-souled Sri Rama and going round him clockwise
as a mark of respect, Hanuman, who was possessed of infinite intelligence, submitted to him that Sita had been seen by him in reality. ततः सुग्रीव सहितो गत्वा तीरम महोदधे समुद्रम क्षोभयामास शरैरादित्य सन्निभैः। इसके अनंतर सुग्रीव के साथ भगवान राम ने महासागर के तट पर जाकर सूर्य के समान तेजस्वी बाणों से समुद्र को क्षुब्ध किया। Moving to the shore of the Indian Ocean in the extreme south, accompanied by Sugriva, Sri Rama then shook the ocean to the lowest depth in Patal, the nethermost subterranean plain, by his arrows glorious as the sun. On the later not responding to allow the passage of the army of monkeys that sought to march across it in order to reach Lanka in their bid to recover Sita. दर्शयामास चात्मानं समुद्रः सरितां पतिः समुद्रवचनैश्चैव नलं सेतुं कारयत्। तब नदीपति समुद्र ने अपने को प्रकट कर दिया। फिर समुद्र के ही कहने से राम ने नल से पुल निर्माण करवाया। As this ocean, the Lord of the rivers, not only revealed himself in person to Sri Rama, but also apologized to him for his refractiveness, and only at the intercession of the ocean, Sri Rama asked Nala to build a bridge across the sea. तेन गत्वा पुरीं लंकां हत्वा रावण महवे रामः सीता मनुप्राप्य पराम व्रीडामुपागमत्। उसी पुल से लंकापुरी में जाकर रावण को मारा। फिर सीता के मिलने पर राम को बड़ी लज्जा हुई। Reaching the city of Lanka by the bridge and killing Ravana in combat, Sri Rama experienced a sense of great shame on getting back Sita, who had remained so long at the grove of a demon in Lanka and could be possibly pronounced by critics as polluted. तामुवाच ततो रामः परुषं जन संसदि अमृष्यमाणा सा सीता विवेश ज्वलनम सती। तब भरी सभा में सीता के प्रति वे मर्म भेदी वचन कहने लगे। उनकी इस बात को ना सह सकने के कारण साध्वी सीता अग्नि में प्रवेश कर गई। Sri Rama then spoke harsh words to her in the assembly of monkeys and others, resenting them and the words that were said to her. Sita, chaste as she was, entered the fire. ततो अग्नि वचनात् सीताम ज्ञात्वा विगत कल्म शाम कर्मणा तेन महता त्रैलोक्यम सचराचरम सदैव वर्षी गणम तुष्टम राघवस्य महात्मनः। इसके बाद अग्नि के कहने से उन्होंने सीता को निष्कलंक माना। महात्मा रामचंद्र जी के इस महान कर्म से देवता और ऋषियों सहित चराचर त्रिभुवन संतुष्ट हो गया। बभौ रामः संप्रहृष्टः पूजितः सर्वदैवतैः अभिषिच्य च लंकायां राक्षसेन्द्रं विभीषणं कृतकृत्य स्तदा रामो विज्वरः प्रमुमोदः। फिर सभी देवताओं से पूजित होकर राम बहुत ही प्रसन्न हुए और राक्षस राज विभीषण को लंका के राज्य पर अभिषिक्त करके कृतार्थ हो गए। उस समय निश्चिंत होने के कारण उनके आनंद का ठिकाना न रहा। Coming to know Sita as sinless from the words of the fire god who testified for her chastity, Sri Rama thereupon accepted her. All the three worlds comprising the animate and the inanimate creations, along with the host of gods and rishis, were pleased with that remarkable feat of the high-souled Rama in the shape of the overthrow of Ravana and the deliverance of Sita. Honored by all gods, Sri Rama thereupon looked extremely delighted. Having installed Vibhishana, the chief of the ogres, on the throne of Lanka, Sri Rama felt accomplished of purpose and rid of anxiety, greatly rejoicing. So the tradition goes. देवताभ्यो वरम प्राप्य समुत्थाप्य च वानरान् अयोध्यां प्रस्थितो रामः पुष्पकेण सहृदव्रतः। यह सब हो जाने पर राम देवताओं से वर पाकर और मरे हुए वानरों को जीवन दिलाकर
अपने सभी साथियों के साथ पुष्पक विमान पर चढ़कर अयोध्या के लिए प्रस्थित हुए। Having received a boon to the effect that all the combatants that had fought on the side of Rama and fallen in battle be restored to life from the gods, who came in their aerial cars to felicitate Rama on his victory that had brought solace to all the three worlds and aroused as though from sleep the monkeys fallen in battle. Sri Rama flew to Ayodhya in the aerial car known as the Pushpak Viman that had been snatched by Ravana from his half-brother Kubera, the god of riches, accompanied by his relations Sita, Lakshmana and friends Vibhishna, Sugriva and the others. भरद्वाजाश्रमं गत्वा रामः सत्यपराक्रमः भरतस्यान्तिके रामो हनुमन्तं व्यसर्जयत। भरद्वाज मुनि के आश्रम पर पहुंचकर सबको आराम देने वाले सत्य पराक्रमी राम ने भरत के पास हनुमान को भेजा। Reaching the hermitage of the sage Bharatwaj in the vicinity of Prayag, Sri Rama of unfailing prowess dispatched Hanuman in advance to the presence of Bharata in order to appraise him of his safe return, lest he should be taken unawares. पुनराख्यायिकां जल्पन् सुग्रीव सहित सदा पुष्पकं तत् समारूह्य नंदी ग्रामम ययो तदा। फिर सुग्रीव के साथ कथा वार्ता कहते हुए पुष्पकारूढ़ हो वे नंदीग्राम को गए। Narrating past history, the circumstances that had led to his exile in the forest and boarding the celebrated Pushpaka once more, he then flew to Nandigram, then a part of Ayodhya, accompanied by Sugriva and the others. नंदीग्रामे जटाम हित्वा भ्रातृभिः सहितो नघः रामः सीता मनु प्राप्य राज्यम पुनर्वाप्तवान। निष्पाप रामचंद्र जी ने नंदीग्राम में अपनी जटा कटाकर भाइयों के साथ सीता को पाने के अनंतर पुनः अपना राज्य प्राप्त किया है। Having disentangled his matted hairs at Nandigram, along with his three brothers and Sita, the sinless Rama regained his kingdom too. प्रहृष्ट मुदितो लोकस्तुष्टः पुष्टः सुधार्मिकः निरामयो हयरोगश्च दुर्भिक्ष भयवर्जितः। अब राम के राज्य में लोग प्रसन्न, सुखी, संतुष्ट, पुष्ट, धार्मिक तथा रोग व्याधि से मुक्त रहेंगे। उन्हें दुर्भिक्ष का भय ना होगा। During the reign of Sri Ram, people will be positively much delighted and cheerful, contented, well-fed, exceedingly pious, free from mental agony and bodily ailments, and rid of the scourge of famine and fear of theft. न पुत्र मरणं केचित् द्रक्ष्यन्ति पुरुषाः क्वचित् नार्यश्च विधवा नित्यं भविष्यन्ति पतिव्रताः। कोई कहीं भी अपने पुत्र की मृत्यु नहीं देखेंगे, स्त्रियां विधवा ना होंगी, सदा ही पतिव्रता होंगी। Nowhere will men witness the death of their sons or daughters. Women will never be widowed and will be ever devoted to their husband. न चाग्नेजं भयं किंचिनाप्सु भजन्ति जन्तवः न वात जम भयं किंचिनापि ज्वर कृतम तथा। आग लगने का किंचित भी भय ना होगा, कोई प्राणी जल में नहीं डूबेंगे, वात और ज्वर का भय थोड़ा भी नहीं रहेगा। There will be no fear from fire, nor will living beings be drowned in water. There will be no fear from wind, nor any fear of fever. न चापि क्षुद् भयं तत्र न तस्कर भयं तथा नगराणि च राष्ट्राणि धन धान्य युतानि च नित्यं प्रमुदिताः सर्वे यथा कृत युगे तथा। क्षुधा तथा चोरी का डर भी जाता रहेगा। सभी नगर और राष्ट्र धन धान्य संपन्न होंगे। सत्य युग की भांति सभी लोग सदा प्रसन्न रहेंगे। Nor will there be fear of starvation in his kingdom, nor that of any thieves. Cities and states will be full of riches and food grains. All will be extremely happy, as this is Satya Yuga. अश्वमेध शतैरिष्टवा तथा बहु सुवर्ण कह गवाम कोट युयुतम
ययुतं दत्वा विद्व भयो विधि पूर्वकम असंख्येयं धनम दत्वा ब्राह्मणेभ्यो महायशाः राजवंशान् शतगुणान् स्थापयिष्यति राघवः चातुर्वर्ण्यं वर्ण चातुर्वर्ण्यं च लोकेस्मिन् स्वे स्वे धर्मे नियोक्ष्यति। महायशस्वी राम बहुत से सुवर्णों की दक्षिणा वाले 100 अश्वमेध यज्ञ करेंगे और उनमें विधि पूर्वक विद्वानों को 10,000 करोड़ 1 खरब गौ और ब्राह्मणों को अपरिमित धन देंगे तथा 100 गुने राजवंशों की स्थापना करेंगे। संसार में 4 वर्णों को वे अपने अपने धर्म में नियुक्त रखेंगे। Having propitiated the Lord through hundreds of horse sacrifices and other sacrifices involving the use of abundant gold, bestowed with due ceremony 1 billion cows on the learned, and giving away untold riches to the Brahmins, the highly renowned Rama will establish royal dynasties 100 times more prosperous than before, by not only recognizing and confirming their sovereignty, but evenly by liberally subsidizing them. He will direct the people belonging to all the 4 grades of society to follow their respective duties on this terrestrial plane. 10 वर्ष सहस्त्राणि 10 वर्ष शतानि च रामो राज्यमुपा सित्वा ब्रह्मलोकम प्रयास्यति। फिर 11,000 वर्षों तक राज्य करने के अनंतर श्री राम जी अपने परम धाम को पधारेंगे। Having served his kingdom for 11,000 years, Sri Ram will ascend to the Brahmalok, the highest of heavens. इदं पवित्रं पापघ्नं पुण्यं वेदेश्च सम्मितं यह पठेद रामचरितम सर्व पापै प्रमुच्यते। वेदों के समान पवित्र पापनाशक और पुण्यमय इस रामचरित को जो पढ़ेगा वह सब पापों से मुक्त हो जाएगा। He who reads the sacred narrative of Sri Ram, which is capable of purifying the mind and wiping out sins, and is treated as the same as the Vedas, is completely absolved of all his sins. एतदाख्यान मायुष्यम पठन रामायणम नरः सपुत्र पौत्रः सगणः प्रेत्य सवर्गे महीयते। आयु बढ़ाने वाली इस रामायण कथा को पढ़ने वाला मनुष्य मृत्यु के अनंतर पुत्र पौत्र तथा अन्य परिजन वर्ग के साथ ही स्वर्गलोक में प्रतिष्ठित होगा। Reading this narrative centering round Sri Rama and conducing of longevity, a man shall, on departing from this world, be honored in heaven along with his sons and grandsons, as well as his followers and attendants. पठन द्विजो वाग्रिश भत्वमीयात सयात क्षत्रियो भूमि पतित्व मीयात वणिज्जनः पर्ण्य फलत्वमीया जजनश्च शूद्रोपि महत्वमीयात। इसे ब्राह्मण पढ़े तो विद्वान हो, क्षत्रिय पढ़ता हो तो पृथ्वी का राज्य प्राप्त करे, वैश्य को व्यापार में लाभ हो और शूद्र भी प्रतिष्ठा प्राप्त करे। Reading it as a Brahmin bids fair to attain eminence and eloquence. If he is a Kshatriya, he is sure to attain lordship over the earth. A man belonging to the mercantile community is sure to secure profits in trade, and a man belonging to the service class can hope to attain superiority. इतिहासे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदि काव्ये बालकांडे प्रथमः सर्गः। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के बालकांड का पहला सर्ग संपूर्ण हुआ। This ends Canto 1 of the Balakanda of the glorious Ramayana of Valmiki, the works of a rishi, the Adi Kavya, the oldest epic. Om Shri Rama Rama Rameti Ramaya Ramam Manorame Sahasranama Tatulyam Rama Nama Varanane. Om Apadam Pahartaram Dataram Sarvasampadam Lokabhiramam Shri Ramam Bhuyo Bhuyo Namamayaham.